My name is Michelle Kaye and I look after the archives and collections at the Glasgow School of Art in Scotland. And first of all, I'd like to thank the Icelandic branch of Blue Shield for inviting me here today to speak to you and for organising this seminar. It's been a really beneficial session so far, and I hope that my presentation is equally useful. And I hope that you can understand my Scottish accent. And I'm sorry, I've got a cold, so I'm not able to speak quite as clearly as I would like today. I worked on the recovery project following a fire in Glasgow School of Art's Mackintosh building in 2014. Our project finally came to an end last year. So today I'd like to reflect on what happened in the immediate aftermath of the fire, on the salvage operation, and then on the activities which followed. And I want to get my excuses in early by saying that I'm not a conservator, I'm an archivist and a collections manager. I normally deal with cataloguing and accessions and digitisation and collections care, but disaster planning and recovering from disasters is now something I am sadly quite familiar with, and something that I believe that anyone who works with heritage collections, heritage buildings should be prepared to deal with. So today I'm going to focus on the latter two phases of GSA's own disaster, i.e. what happened after the disaster took place. So that's response and then recovery. And what I'm also hoping to do today is show that alongside disaster management, documentation and networks are also really important in responding to catastrophe and can really help strengthen our armour against future disasters. So in the context of networking, let me tell you about what happened. Okay. It was a Friday afternoon in May 2014 when a devastating fire ripped through the western half of the architect Charles Rennie Mackintosh's most celebrated and iconic building, the Glasgow School of Art, which you can see at the top here. It was an architectural masterpiece revered around the world as one of the finest examples of Art Nouveau architecture ever built, and a Gesamtkunstwerk, a total work of art, both inside and out. As well as being an important architectural building, visitor attraction and home to the archives and collections, the Mackintosh building was first and foremost a living, working art school. And it sounds a bit like a cliche, but most people in Glasgow and a lot of people all over the world would remember where they are when the fire happened. And then it's hard to believe, but in June 2018, another even more catastrophic fire took hold in the building, destroying the, at that point, almost complete, restored and refurbished building. As a result, Glasgow School of Art staff have become reluctantly practiced in the field of catastrophe and emergency response. However, thankfully, as we hadn't moved back into the building yet following the restoration, the archives and collections weren't so badly affected by the 2018 fire. So catastrophes do happen. So what can we do to prepare for them and respond as best as we can? For a start, we can share our stories, just like we're doing today. We can impart our own experiences to colleagues to help examine how the practice plays out in theory. How the theory plays out in practice, rather, so that we can all reinvest that knowledge and practical experience and learning from misfortune into our processes in order to better prepare for our own potential disasters. It's now 8 years since the first fire. And in between then and now, lots of salvage and restoration work has been taking place to stabilise and rebuild both the building and our collections. So today I'm going to give you an overview of what's been happening up to this point and tell you about some of the key achievements and some of the lessons learned along the way. So going back to 2014, very soon after the fire was extinguished, we were actually able to enter the building sooner than we had expected to be able to, and confirm the impact that the fire had had on our heritage collections. The iconic Mackintosh library, which you can see at the top left here, was completely destroyed, and the image on the top right is how it looked in the days after the fire. Our furniture store, which was above the library,
which contained 139 pieces of Macintosh furniture, and 92 oil paintings was also destroyed. The Archives and Collections office and reading room in the basement of the building and the textile store in the sub-basement of the building were not affected by the fire, but suffered water ingress. And the image at the bottom right here is my old office, which you can see was very badly water damaged. We had a plan chest store containing artworks and works on paper directly across the corridor from where the fire started, and another archive store. Can you not hear? Sorry. Okay. Can you hear me now? Is that better? Yeah. We had a plan chest store which had artworks, works on paper, architectural drawings, things like that, directly across the corridor from where the fire started, and another archive store in the sub-basement of the building. And remarkably, these spaces were completely unaffected by the fire. And you can see in the bottom left-hand picture here, this was the ground floor east corridor of the building, the completely other side of the building from where the fire happened. But that side of the building, which you can see includes plaster casts and the school's World War I Roll of Honour, was also affected by water ingress. The Scottish Fire and Rescue Service displayed an extraordinary effort. They truly went above and beyond the call of duty to not just preserve life and extinguish the fire, but they also worked with us to safeguard and remove the archives and collections from the building, which is not what they're meant to do. They're supposed to stop as soon as it's clear that lives have been saved and that the fire is out. So we're very, very grateful to them for their extra assistance. Obviously, we had a disaster response plan in place for the archives and collections, and GSA had a wider emergency plan in place for business continuity. Alongside an influx of friends and colleagues offering support, GSA's archives and collections are also part of a more formal network called the Glasgow Area Disaster Planning Network, which is made up of archive services in the Glasgow area and supported by the National Records of Scotland's conservation team. This, alongside a call put out via Museums Galleries Scotland and the Institute of Conservation, meant that we were absolutely inundated with offers of assistance from archivists and from conservators. We're also members of a service called Harwell Document Restoration Services, which is a subscription service. They're specialists who in the recovery and reinstatement of paper-based materials in disaster situations. And that gave us access to salvage teams who were able to come on site within 24 hours of the fire happening and help us sift and sort the material into material that was wet, material that was dry, and help send the wet material off to their storage facility down in Oxfordshire in England, hundreds of miles away, for stabilisation through freezing. There were armies of volunteers who assisted with the decant of the Macintosh building. You can see some of them here. They were colleagues from other departments at Glasgow School of Art, students from the archives course at the University of Glasgow, fellow archivists and conservators from across Scotland as well. And together we moved over 2,000 archive boxes, 250 plan chest drawers full of thousands of artworks on paper and architectural drawings, over 400 textiles, plus long rolls of carpets and hundreds of artifacts out of the building and to safety in a temporary building that was loaned to us by Glasgow City Council. In the following days, we also moved plaster casts and furniture out of the building, in some cases across the road to the school's new Reed building, and some to off-site storage outside the city. This assistance from volunteers in the immediate aftermath of the fire was absolutely crucial to the collection's survival. No amount of planning and disaster preparedness could have resulted in such positive outcomes or had the same effect as the overwhelming support from volunteers. In short, for me, the ability to build good networks, both formal and informal,
in times of relative normality is utterly essential and should be included as a keystone to all disaster preparation plans. Post-disaster, it's in all our interests to enrich such networks by sharing experiences, which is exactly why we're all here today. This leads me to tell you about the three main strands of our recovery project, which I'm going to use to frame the importance of documentation. So firstly, collections management. So that's improving documentation, cataloguing uncatalogued collections, as well as new acquisitions, and properly managing and tracking the collections through improved systems and software, which meant migrating to new collections management software and consolidating a multitude of data sets on, for example, locations, conservation information, insurance valuations, accessions information, copyright, into one system online alongside catalogue descriptions and images as well. And it's worth noting here that because of having upgraded to this new content management system and having all of these data sets online, we were much better able to cope with remote working as part of the COVID-19 pandemic than other archives were. So that was really beneficial. Secondly, digitisation. So the importance of surrogacy and of having new ways of accessing the collections was of course highlighted to us in the aftermath of the fire, particularly because the majority of our paintings were lost in the fire. But thanks to a project to digitise them just a few years before, we at least had a visual record of what that collection once contained. And obviously a digital version will never be a replacement for the real thing, but in the event of a disaster where original material is destroyed or severely damaged, then a digital version can provide a vital record of what has been lost and enable surrogates to be made. So digitally capturing as much as possible and having robust systems in place to handle, preserve, and serve those images formed a major part of our recovery project. And our project was really ambitious, resulting in the creation of over 60,000 new images. And lastly, conservation and repackaging. Again, I would argue that the cornerstone of this is actually documentation. So with conservation, documentation, and networking in mind, let's return to focus on the Mackintosh Library. The devastation within that particular space in the building was really heartbreaking and warranted special treatment. The school called on the expertise and guidance of colleagues from Historic Environment Scotland, Glasgow City Council, and other key stakeholders, and made a decision to collaborate with colleagues in the archaeology sector to deploy an archaeological field dig approach to that space in order to maximise the possibility of salvaging anything from this important area of the building. A team from Kirkdale Archaeology, working with object specialists from AOC Archaeology, were commissioned to undertake a full excavation of that space using forensic techniques. This entailed marking up the library into 1 metre grid squares, like you can see here, as you would an archaeological site, so that each burnt fragment could be extracted from the space systematically. Each and every piece of debris was labelled according to exactly where it was found within that space, and then removed, photographed, recorded, and assessed using a triage system. Decision trees were drawn up for each type of media. So there was paper, metal, wood, and glass, and these helped decide which salvaged materials should be kept and which should be disposed of. Through this process, the school amassed an invaluable amount of material to both inform and include in the restoration. You can see in this slide a selection of the types of material that were salvaged. You can see furniture, metal, even paper was recovered from the library space, much of which was subsequently poured over by the architects and the design team that were tasked with refurbishing the building. One extraordinary success story from this archaeological approach was the salvage of the Mackintosh Library lights, which you can see here. Each of these 48 individual lights that were hanging in the library at the time of the fire
was made up of 18 to 19 parts. Following the fire, 630 fragments were recovered by the archaeologists. And it was very clear early on that our aim should be to try and reconstruct the lights using as many salvaged parts as possible, if we could. So one of the first things that we had to do was to establish where the parts, what the parts were made of, and whether the fire, heat, and water had affected the integrity of the components. So colleagues from Historic Environment Scotland and the University of Glasgow set about analysing the composition of the fragments to verify their fitness for reconstruction. And once we established that the pieces could in fact be reused, we knew that we should try to recreate them. So using the grid references from the archaeological dig, we were able to assemble kits of parts. You can see one of them here, made up of fragments that had been discovered together and could possibly have originated from the same light originally. And here you can see our architectural metal worker, Rodney French, who was tasked with putting them all back together again in his studio in Edinburgh. So just to summarize, here on the left, you can see a set of parts as they were found. In the middle, you can see them once they've been cleaned and reshapen. And at the far end, the reassembled light. And due to the extraordinary archaeological excavation, we've been able to recreate 27 of the lights made entirely from salvaged parts. A further 11 from a combination of some salvaged parts and some new parts, and the remaining 15 from new. And this is what they look like now, well, some of them anyway. The central array from the Mackintosh Library, featuring 13 of these remade lights, now hangs in the school's modern Reed building across the road from the Mackintosh building. This was an interdisciplinary project with the modern configuration for them being designed by master's students from the school's Department of Interior Design. So again, through engaging, collaborating, and sharing expertise across disciplines, we've managed between us to literally rebuild what was at first deemed to have been lost. And on another positive, On another positive note, it's worth noting that although the vast majority of the material that was uncovered from the library was either destroyed or severely damaged, remarkably some of the material that was uncovered was in remarkably good condition actually. This, for example, is an enamel brooch from the collection, which was stored in our storeroom above the library. The vast majority of the contents of that store fell into the library space as fragments, but because of its material, enamel, it was able to withstand the fierce heat of the fire and fall into the library space surprisingly unscathed. And that's true also of a few other pieces in the collection that are mostly ceramic or enamel. It's stuck again, yeah. Sorry. That one. No. Okay. So that leaves, no. Sorry. Yeah, so next I'd like to talk about documentation and the importance it has not just in collection and building management, but also in recovery. It was immediately possible after the first fire to ascertain what had been lost from the library special collections, because as with most library collections, every book is catalogued so that you can run a quick report, see what was located in that space and produce a complete listing. Even burnt fragments from that space, burnt books that retained charred barcodes could be identified during the salvage process. And not only did that enable clarity very early on, but it enabled swift insurance negotiations as well. And the library were able to publish a wish list to try and control the influx of very generous donations that had been offered to them to replace the collections that had been lost.
But in contrast, the archives and collections, like most archives and museums, have a good percentage of material that is not accessioned, not catalogued due to their complexities. And this proved hugely difficult once the rapid decant of the building had occurred and the soggy packaging had been discarded. Which leads me to tell you about our textile collections in particular. So luckily all of the textiles survived the 2014 fire. However, the beautiful bespoke packaging that had been made for them just a few years before by a textile conservator did its job and protected the textiles inside, but sadly the packaging itself had to be discarded. The removal of the packaging actually rendered the objects inside unidentifiable for years after the fire in some cases. That's right. Okay. Since the garments themselves didn't actually have the identifier on them. So as part of the recovery project, we've sewn labels onto every single textile. We've applied ID numbers onto every single object where possible and introduced new immediate accessions procedures to minimize such problematic disassociation in the future. And hammering home the importance of networking again, we then sought advice from a colleague at the British Museum who had travelled the world looking at collection storage solutions. And he was adamant that the best solution he'd found for textile collections like ours was one used by the Smithsonian in the US. And we were able to contact the conservator who had designed that system over 25 years ago, and she helped us to design our system. We've formulated a plan after that, and we invited a lecturer from the Centre for Textile Conservation at the University of Glasgow in to help us refine the plan, discuss our approach, and advise on the types of materials that we'd used. We then invited students from that course in to volunteer on rolling the textiles for us. And the volunteers were trained on the process by a textile conservator, and that project itself took place in autumn 2018. And soon after that, because we'd now set up this strong relationship with the University of Glasgow, the course leaders asked us if we had any conservation or repackaging projects that the students could work on as real life case studies. And there were actually 31 t-shirts in the collection which didn't very easily fit with our repackaging plans. So we offered them up for the students to work on. We also arranged for the creator of the t-shirts, an artist called Fraser Taylor, who you can see on the left here, to visit the conservation studio, tell the students more about the making process and have some input into the level of conservation. So this approach, collaborating with the wider heritage network in Scotland, was also in some ways a form of outreach and advocacy for our recovery project. And moving on to the building itself, the effectiveness of accurate documentation can be further exemplified through the work undertaken before and after the 2014 fire, and again after the 2018 fire by the schools, by GSA's School of Simulation and Visualization, which is our digital design studio that explores the interface between science, technology, and the arts. In the immediate aftermath of both fires, the stability of the building and the subsequent risk posed to the public was the main concern of the emergency services and the Department of Building Control. But GSA were able to be proactive in deploying staff to immediately go about digitally scanning the damaged building and use the data to compare against previous scans. In the 2014 fire, this resulted in saving the precious south gable from being dismantled. Structural engineers had thought it had shifted after the fire and was in danger of collapsing, but the scans proved that that wasn't the case and the wall was able to be saved. After the 2018 fire, scanning was undertaken immediately, alongside regular drone captured imagery to gauge and monitor the ongoing movement of the building and inform what needed to come down and where and how to shore up the building with scaffolding. This once again had the effect of enabling the retention of as much of the original fabric as possible.
It also gave the teams the first sight of the interiors and the facades, because at that point, all surrounding roads around the school were still closed and were closed for some time after the fire. And documentation continued to play a critical role in the ongoing salvage operation. There were large quantities of stone, masonry, chimneys, ironwork, fireplaces that had to be removed from the building in a programme of controlled downtaking. And by carefully cataloguing, photographing, labelling, and documenting each item that was salvaged, retaining its provenance through diagrammatics and the adoption of cataloguing standards, we hope to maximise the possibility that the Mackintosh building can be rebuilt from original fabric where possible, or recreated using evidence from that original fabric. So again, the existence of good, thorough, and accurate documentation, be it analogue, digital, textual, or visual, cannot be underestimated, especially in times of emergency response, even though that probably seems like the last thing on your mind in the state of an emergency. So I'd now like to touch upon how the fires and the debris left in their wake have presented learning opportunities with sometimes innovative and unexpected outcomes. Take our beloved plaster casts, for example. You can see a few of them here. A small number of them were damaged after the first fire, leaving them unstable and very black in some instances as well. The temptation was to accept their demise and dispose of them, because they're cast, they're copies of copies. However, the emotional response to these items and to the fact that they had been in the school since 1845 meant that we couldn't let go of them so easily. So we worked with a sculpture conservator to explore the viability of their conservation. And rather than me tell you about it, I thought I would show you a short film that we've made about the plaster casts. We've made a series of films about the restoration project, which will soon be available online. Let me just see if this works. That's it. Do you want me to pause it? Yeah, it's on already.
And it's true, we're really comforted that our colleagues in the School of Simulation and Visualization and other GSA researchers as well are so interested in probing the possibilities that digital technology can have in presenting intangible heritage. The scans are of such high quality that due to the data that underpins them, that we can now explore recreating Laocoon in a variety of materials and possibly through 3D printing as well. It's really quite an exciting opportunity. So I'll just get back to my slides. And we also secured Museums Galleries Scotland funding to work with the School of Simulation and Visualization again to explore the notion of digital display and digital loans of our Macintosh furniture collection, much of which was lost in the 2014 fire. Alongside the physical loss, the school's role as a key custodian of Macintosh's legacy and our ability to loan these pieces for exhibitions across the world was also dramatically reduced. So the project was therefore initiated to explore the potential capabilities of high-end technology again, to document, reconstruct, render and display artifacts, potentially in gallery settings, as digital loans, and also to explore the viability of recreating lost pieces as well. And the result of this project is an app, which includes the digital representation through interactive 3D models and augmented reality of 9 pieces of the Macintosh furniture. And the app is available online. If anyone's interested, you can download it and play around with it. I can share details with you as well. So to conclude, really, obviously we can do all we can to ensure mitigation and preparedness for disasters. We can learn about preventative measures, perform risk assessments, and prepare by undertaking regular hands-on training as well. It's also important to perform regular reviews of disaster plans, especially contact details, and ensure that disaster plans are also in place for digital assets such as servers, websites, and catalogues. But in the end, no matter how prepared we are, catastrophes do unfortunately still happen. So we need to know how to respond in the initial phases and then laterally recover, not just to the same status as before disaster strikes, but to bounce back even stronger. And as Winston Churchill once said, never let a good crisis go to waste. And this, I think, is my main point today. So GSA's fire highlighted gaps in our documentation and other areas for improvement as well. We've used our disasters as opportunities to reflect on our practices and seek ways to rethink and improve our collections management and outreach activities. We've tried to learn from our experiences in order to review, adjust, and invent new approaches to what we do and improve our organisational health in general. Our systems and data sets are now all integrated, meaning we're much better able to track material and to work remotely. We've pulled practice into policy and have used our learning to inform procedures. So strategies that were implemented in the fire recovery work have now become part of our day-to-day activities, and our budgets have been adapted and our policies and workflows have been adapted to follow, meaning better documentation by tracking requirements for packaging, insurance, copyright, digitisation, etc. from the point of accession rather than at a later date. And actioning them on a periodic basis rather than ad hoc as well. In general, we've sought to overhaul and professionalise our service even more, all with disaster planning at the core of what we do. And as a result, I believe that the fire and the recovery work associated with it have made us a much stronger, more effective and more resilient and responsive service. And these new modes of working really will help us better plan for the future, both the expected and the unexpected. And lastly, what's been clear throughout the whole process is the importance of networking. So strong networks within and out with our organisation hugely facilitated our ability to salvage our holdings and to continue as a service post-fire. Our professional colleagues offered invaluable practical support and advice.
What has also been important is sharing expertise, because as they say, sharing is caring. At GSA, we felt it our duty to share our new knowledge of disasters with colleagues in the heritage sector. By sharing through seminars just like this one today, we can ensure others learn from our tragic experiences. And it's become clear that building strong networks in the good times can be incredibly beneficial if and when disasters strike and things go wrong. So that's all from me today. Please feel free to ask any questions or get in touch with me. My email address is on the screen now. Thank you for listening, and I look forward to the other presentations today. Já, komið sæl. Eins og ég var kynnt, þá heiti ég Elísabet og verkefnastjóri hjá Almannavörnum. Ég verkfræðingur og var í mörg ár sviðsstjóri á slökkviliðssviði hjá Mannvirkjastofnun og svona brunar þeir bara snerta hjartað í manni. Það alveg skelfilegt að horfa upp á og hugsa til þess hvað við höfum misst mikið af menningarminjum og hlutum sem skipta okkur svo miklu máli í brunum og mikilvægt að allir séu meðvitaðir það að eldvarnareftirlitið besti vinur okkar í þessu. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá verkefninu sem við erum að vinna í tengslu við greiningu á áhættu og áfallaþoli og það þannig að öll sveitarfélög og stofnanir þeirra, öll ráðuneyti og undirstofnanir ráðuneyta þurfa að gera greiningu á áhættu og áfallaþoli fyrir sín málefnasvið. Og hlutverk almannavarna að styðja þessa aðila við þessa vinnu, hafa eftirlit með henni og veita fræðslu eftir þörfum. Og áhættugreiningin, hún svona grunnurinn sem allt hitt sem við gerum í almannavörnum hvílir ofan á og gerir okkur kleift að byggja upp öruggt samfélag þar sem öryggi borgaranna tryggt sem og viðbúnaður við vá. Grunnurinn að þessu verkefni felst sem sagt í því að í almannavarnalögunum kemur fram að sveitarfélög og stofnanir á þeirra vegum og einstök ráðuneyti og undirstofnanir skulu kanna áfallaþol þess hluta íslensks samfélags sem fellur undir starfssvið þeirra og gera, staðfesta og æfa viðbragðsáætlanir sínar. Og það náttúrulega, það sem ég búin að vera að heyra hérna í dag að þetta greinilega ykkar hjartansmál líka, ekki bara mitt. Auk þess skulu almannavarnanefndir gera viðbragðsáætlun í samræmi við hættumati í umdæmi þeirra. Og þarna komum við kannski svolítið að þessum kjarna að það að gera sig grein fyrir því hvað getur gerst og undirbúa sig undir það, gera viðbragðsáætlanirnar og velja síðan hvaða viðbragðsáætlanir ætlum við að æfa. Það það sem skiptir svo miklu máli í þessu. Þegar áföllin koma, þá eru þau kannski ekkit endilega það sem við höfum greint eða gert áætlun fyrir. En ef við erum búin að gera greiningarnar okkar og við erum búin að búa til viðbragðsáætlanirnar og æfa þær, þá getum við brugðist við nánast hverju sem Ekki bara því sem stendur nákvæmlega í áætluninni. Þetta svo mikilvægt að sinna þessum þætti sem kemur til áður en við verðum fyrir áföllunum. Og við leggjum ríka áherslu á fagleg vinnubrögð og byggjum þessuna verkefnið á staðlegum áhættustjórnun, en þar einmitt áhættugreiningin svolítið svona hjartað í því að stjórna áhættum. Það sem við viljum ná fram með þessum greiningum svona heildarmynd sem sýnir okkur þær áhættur sem við þurfum að byggja upp viðbúnað og viðbragð við og við viljum sem sagt fá heildarmyndina frá því að gera okkur grein fyrir orsökunum í gegnum það að gera okkur grein fyrir því hvaða hindranir eða forvarnir eða ráðstafanir við erum með til þess að koma í veg fyrir eða draga úr líkum á því að atvik gerist og síðan erum við með í framhaldinu á afleiðingahliðinni samskonar hindranir og ráðstafanir sem draga þó úr afleiðingum þess sem gerist og einn af þeim þáttum sem að við erum í rauninni þarna með 4 tegundir afleiðinga sem við erum að leggja áherslu á að fólk greini og hjá öllum þessum aðilum og þar eru líf og heilsa náttúrulega í forgrunni svolítið. Síðan þetta með að við þurfum að hafa stöðugleika, fólk þarf að upplifa kannski sem minnstar truflanir á daglegu lífi. Síðan erum við með náttúru og umhverfi og þar undir koma menningarverðmæti og menningarstarfsemi og menningarminjar. Og síðan erum við þá með efnisleg verðmæti. Og eitt af þeim atriðum sem við erum að telja hér upp
eins og ég segi, menningarverðmæti, menningarstarfsemi og menningarminjar. Og hvað erum við þá að tala um? Þar erum við að horfa á það að skoða það séu afleiðingar fyrir menningarverðmæti, menningarstarfsemi og menningarminjar. Í þessu felst að skoða séu afleiðingar fyrir menningarminjar, þar að segja áþreifanleg ummerki athafni manna, til dæmis tengt sögulegum atburðum, viðhorfum og hefðum. Og með menningarlegu umhverfi eigum við svæði þar sem menningarminjar eru hluti af heild. Og til þess að skemmdir á hluti eða svæði falli í þennan flokk sem við erum að tala um, þá verður hluturinn eða svæðið að hafa formlega verndarstöðu. Og í meginatriðum erum við þá að tala um þessar tvær gerðir, annars vegar verndaðar menningarminjar og umhverfi samkvæmt lögum menningarminjar og hins vegar menningarminjar og verndarverðugt umhverfi sem fylgir ákvörðunum sem teknar eru af sveitarstjórnum eða svæðisbundnum yfirvöldum af hverju tagi, til dæmis með hverfisvernd. Og óbætanlegur skaði í þessu samhengi þýðir þá að menningarminjar eða umhverfi tapa umtalsverðu gildi þó að skemmdir séu lagfærðar eða minjarnar eða umhverfið endurreist. En hvaða heildarmynd er það sem við eigum við þegar við tölum um vernd menningararfsins? Við tökum nokkur dæmi. Það er búið að fjalla svolítið eldgos og hvað gerist í tengslum við það. Við vitum það að menningarminjar geta lent undir ösku og jafnvel hrauni. Við vitum hvernig fór í Vestmannaeyjum og hvað við horfum á allt í kringum Fagradalsfjall á því hvaða átt hraunflæðið ætti að fara. Nú tala sérfræðingar mögulegt gos undir sjó úti fyrir Reykjanesi sem mögulega gæti lagt þykkt öskuteppi yfir Reykjanesið og höfuðborgarsvæðið. Við þekkjum líka umræðuna áhrifin af súru regni á til dæmis styttur og mannvirki. Eldsumbrotum getur fylgt mikil súrnun af völdum brennisteinsoxíða og loftgæði geta auðveldlega orðið sambærileg eða verri en þau voru í evrópskum borgum upp úr 1970 þegar brennisteinsmengun vegna iðnaðar og raforkuframleiðslu var hvað mest. Flóð og óveður geta valdið krefjandi aðstæðum og ógnað menningarminjum. Eitt af því sem hefur náð athygli fjölmiðla í tengslum við Úkraínustríðið viðleitnin til að vernda menningarminjar og þetta tengjum við náttúrulega líka við fyrri styrjaldir þar sem engu hefur verið yrt og jafnvel leitast við að skemma menningarminjar. Og einn af þeim þáttum sem ég ætla bara rétt að nefna líka eru skrár og skjalasöfn sem í þessu samhengi eru líka mjög mikilvæg atriði að gæta öryggis hjá. Og það sem við erum að gera að við erum að útbúa leiðbeiningar og erum búin ég ætla að sýna ykkur aðeins inn í hvernig þetta lítur út og nú sjá hvort mér tekst ekki að skipta einhvers staðar yfir á skipta yfir á síðun okkar. Fara í smá tilfæringar. Ég tíni alltaf músum á svona tölvum. Það er ágætt að fá smá aðstoð. Svona glæsilegt, takk. Hér inni erum við búin að svona flokka saman þær leiðbeiningar sem eiga við málefnasvið sem að liggja á þessum mismunandi stöðum í sveitarfélögunum, stofnunum og stærri einingum og hjá ráðuneytunum. Og ef við opnum hérna bara inn á eitt af þessu þá sjáum við hérna stóran innskráningarhnapp sem að leiðir þá inn í vefgáttin okkar. Ég ætla aðeins að sýna ykkur hérna niðurstöður og leiðbeiningar fyrst. Við erum með allar okkar niðurstöður birtast jafnóðum, þannig að þeir aðilar sem að svara eftirliti hjá okkur eða setja greiningar inn í vefgáttina hjá okkur, þeir staðfesta að þeir séu tilbúnir að birta þau svör sem að þeir eru að gefa og þar með birtist það í mælaborðunum okkar. Þannig að við erum ekki með neitt svona þennan tímaramma sem oft hefur verið að trufla mann svo mikið. Maður gerir einhverja könnun og svo líða mánuðir og jafnvel ár áður maður getur unnið úr þessu og komið þessu í einhverja birtingu. Hér erum við bara með lagt upp þannig að öll tölfræði, öll gögn eru bara unnin jafnóðum og í forritum og niðurstöðurnar birtar
jafnóðum sem súlurit og tengingar þá við hvaðan koma svörin á Íslandskorti. Þarna inni eru sem sagt líka, sem ég ætlaði líka að sýna ykkur. Nú fór ég eitthvað annað heldur en ég ætlaði mér. Já. Skipta yfir á þennan sem ég var með áðan. Voru sem sagt 2 blaðsíður í rauninni. Við skulum bara, við ræddum þessu bara aðeins öðruvísi. Gerum þetta bara svona og ef ég finn músina þá hljótum við að geta komist inn aftur með því að gera svona. Farið þá bara hérna undir einhvern af þessum flipum hér og aðeins kíkt á sem sagt að leiðbeiningarnar, þær eru útbúnar eins og ég sagði fyrir hvern og einn af þessum hópum, stofnanir, sveitarfélög og ráðuneyti, af því það er svona aðeins mismunandi hvaða nálgun þessir aðilar þurfa að hafa og hér er síðan hægt að fara í að ef menn eru svona minni kynslóð og vilja gjarna fá pappír, þá erum við með PDF útgáfu sem er hægt að prenta út og svo erum við með rafrænu útgáfuna fyrir þá sem að vilja bara lesa á skjánum og allt er þetta útbúið þannig að þetta eigi að virka jafnvel á símum og spjaldtölvum eins og á tölvuskjá og hér geta við bara farið inn á þann hluta efnisins sem að ætlunin er að skoða. Nú mælaborðið var ég búin að sýna ykkur aðeins og nefna og síðan erum við með sem sagt vefgátt vegna verkefnisins sem að er þá annars vegar það sem stendur hann að könnun á stöðu er sem sagt okkar eftirlitshlutverk að fylgja því eftir að allir þessir aðilar sé að vinna með almannavarna starfsemi á sínu sviði og hins vegar erum við síðan með þessa áhættugátt sem ég ætlaði aðeins að lofa ykkur að sjá sem sagt hvernig þá verður til þar bara svona listi yfir þær áhættur sem maður hefur greint og við erum að skoða inn í svona þróunarumhverfi hjá okkur þó að það sé búið að birta þetta sem umhverfi til að nota. Það eru svo fáar greiningar þar inni í augnablikinu eftir að við erum bara rétt að taka þetta í notkun að mér finnst alltaf þægilega að sýna bara hér á þessari hlið. Hér erum við til dæmis með sem sagt dæmi það sem er búið að sjáum fyrir okkur að það verði einhvers konar stormur. Við flokkum það til þess að geta nýtt okkur þessa tölfræði vinnslu tölvunnar í kategóriur eftir því hvað er að ræða. Síðan listum við upp eins og ég sýndi á myndinni þarna áðan orsakirnar og þær forvarnir sem að við erum með fyrir sem svona það sem við sjáum fyrir okkur að sé að gerast og eins og hér til dæmis er talað sem sagt það er vindur sem nær styrk storms, það er stórstreymt, það er mjög kalt og síðan er mikil rigning og þá erum við með einhverjar dælur sem fara í gang þegar rignir mikið til þess að tryggja það að ekki flæði og þar fram eftir götum. Þetta vinna menn alltaf bara út frá þeim forsendum sem eru hjá hverjum og einum og það sem við síðan gerum er sem sagt í framhaldi að skoða þetta hvað eru mikla líkur að því þetta gerist og hér erum við að tala ekki þessa daglegu viðburði, við erum ekki að tala eitthvað sem gerist einu sinni á ári eða eitthvað slíkt, við erum að tala í 100 ára perspektífunum. Þannig að einmitt svona brunar eins og við búið að vera að tala hérna í dag í skólanum í Glasgow eða í París eða eitthvað slíkt, þetta eru atburðir sem að gerast á 100 til 200 ára fresti
Og það þessir atburðir sem við viljum ná utan um. Alveg eins og Reykjanesið eldgosið á Reykjanesið þar sem við erum líka að tala um, við erum að tala um mörg hundruð ár þar. En það alveg jafn líklegt að þessir atburðir sem hafa einhverja 100 ára endurkomu gerist á morgun eins og eftir 100 ár. Það nefnilega það sem maður verður að hafa í huga þegar maður er að tala um líkur. Að það að eitthvað gerist á 100 ára tímabili, það þýðir að það getur alveg eins gerst á morgun eða í næstu viku eins og eftir 100 ár. Þannig að við þurfum að vera á tánum, vera undirbúin og vita hvernig við ætlum að bregðast við. Og hér er farið í gegnum og við reynum að nota svona fellilista eins mikið að við getum til þess að við getum dregið saman og dregið stórar ályktanir fyrir landið í heild. Af því að ef allir eru að vinna í sama módelinu, þá getum við farið að taka og segja, ok, þetta lítur svona út yfir landið í heild. Ef hver er með sitt módel, þá verðum við alltaf í vandræðum með hvernig ætlum við að bera saman. Þannig að ég ætla rétt að opna gluggana sem að snúa að menningarverðmætunum, bara svona svo þið fáið aðeins að sjá hvernig það er, að þá er annars vegar hort á hvers konar varanlegan skaða erum við að tala um takmarkaðar eyðileggingar eða miklar eyðileggingar, og síðan ef við hoppum yfir í þetta með hvers konar verndargildi erum við að tala um, að þá erum við annars vegar að tala um það sem er friðað og hins vegar það sem hefur þá er verðugt verndar, eins og maður segir, fellur undir hverfisvernd eða eitthvað slíkt. Þetta var svona smá nasasjón að því hvað er hérna inni og hvaða væntingar við höfum svolítið til þess sem að þið eruð í rauninni að fara að gera í ykkar starfsemi, að gera svona greiningu á áhættu og áfallaþoli og fara að teikna upp þessa mynd af því hvað stendur Ísland í heild. Og það sem við gerum síðan er að við drögum saman þessar heildarafleiðingar og við gefum þessum einkunnum tölugildi, þannig að við getum farið að horfa á einhverjar súlur og draga saman það sem við séum að bera saman. Þannig að í þessari mynd að þá myndum við vera að gefa tölugildið 1 og síðan margfaldast alltaf með 2, þannig að er komið í tölugildi 16. Þannig að við fáum alltaf þessa stækkun eftir því sem að hlutinir eru stærri og umfangsmeiri og mikilvægari fyrir okkur, þá stækkar. Og það sem við viljum gert er að við viljum sjá þessa heildarmynd, þar sem að hlutdeild hvers þáttar af samfélagslegu verðmætunum er sýnilegur og við getum lagt mat á hvar við eigum að leggja áherslur á forvarnir til að ná sem bestum árangri í því að tryggja öryggi íbúanna og samfélagsins. Og í þessari mynd, ef þið sjáu dökkgræna bútinn sem að sést inn á milli á nokkrum stöðum, og þá er hann að endurspegla menningarverðmætin og í þessum dæmum sem við erum að sýna hér, að þá kemur sá bútur til dæmis sterkt inn í jarðskjálftum, skriðum, flóðum. En síðan erum við með önnur atvik þar sem hann kemur kannski síður sterkt inn sem eru til dæmis faraldrar eða heimsmarkaðsskortur á matarkorni eða annað slíkt. Þannig að vægið er alltaf svolítið misjafnt eftir í hvar við erum, en með því að stilla þessu svona upp, að þá verður svo miklu auðveldara að sjá hvar eigum við að setja peningan okkar til þess að minnka stærstu súluna. Þannig að við förum í gegnum þetta að gera greininguna og átta okkur á því hvar viljum við setja inn viðbragðsáætlanir og hvaða viðbragðsáætlanir þurfum við mest að æfa, og ef við ætlum að fara í úrbætur, hvar fáum við mest fyrir peningin. Af því við vitum það öll, okkur vantar alltaf peninga. Það er alveg sama hvar við erum. Og þess vegna verðum við að geta forgangsraðað, og við getum ekki forgangsraðað nema við höfum lagt niður fyrir okkur einhverja greiningu á því hvar liggja vandamálin okkar. Og Almannavarnir hafa útbúið þessar leiðbeiningar til að auðvelda öllum þeim sem eiga að gera áhættugreiningu í samræmi við lög um Almannavarnir að uppfylla sínar skyldur, og við höfum gert þessa vefgátt til þess að auðvelda þetta sé gert á samræmdan hátt, þannig að það verði hægt að draga saman upplýsingar um áhættur og áfallaþol á Íslandi. Og í vor erum við að halda námskeið í samstarfi Almannavarna og Iðunnar fræðsluseturs
þar sem færustu sérfræðingar landsins á þessu sviði verða meðal leiðbeinenda og það hægt að nálgast allar nánari upplýsingar þessi námskeið á heimasíðu Iðunnar fræðsluseturs og svo náttúrulega alltaf velkomið að hafa samband við okkur hjá Almannavörnum. Þannig og í lokin langar mér bara að þakka fyrir að fá að vera með ykkur. Þetta búið að vera alveg ofboðslega fróðlegt og skemmtilegt og áhugavert að heyra að það eru svona margir að hugsa það sama og ég. Já, komið sæl. Eins og kom frá það heiti ég Oddgeir Isaksen og verkefnastjóri fornleifafræðingur og verkefnastjóri á rannsóknar á miðlunarsviði Minjastofnunar á sviði fornleifaskráningar. Það var ætlunin hjá mér að fjalla svona almennt Minjar og náttúruvá og okkar nálgun á hvað það varðar. En svo að segja ykkur líka frá átaksverkefni sem fór fram á síðasta ári í tengslu við eldvirknina á Reykjanesskaga. Já, sjá hvort þetta eitthvað gerist hérna. Sjá, getur komið hérna. Ég ætla að fara í það svona svo ég geti rúllað. Spoilers. Já, ok. Nú, það er náttúrulega flest af því sem að, já, ég ætlaði bara að taka það fram á okkar sviði við erum náttúrulega með hús og mannvirki og okkar könnu en fókusin hjá mér verður svolítið á þessar jarðlæguminjar eða fornleifarnar sjálfar sem eru þá 100 ára og allt sem 100 ára og eldra. Ég hendi hérna með svona myndum frá hinum ýmsu stöðum. Ég ætla ekki endilega að fara eitthvað út í þær en bara svona svo þið sjáið svona fáið eitthvað þversnið af því sem við erum að viðra eiga. Nú, svo hætta sem steðjar að minjum getur verið af ýmsum toga. Það eru jarðskjálftar og eldvirkni eru náttúrulega viðvarandi þættir hér á landi. En svo það það sem hefur átt sér stað á síðustu áratugum að það er farið að bera meira á þáttum vegna loftslagsbreytinga af völdum hnattlínunar. Ég hef nú listað upp nokkrar orsakir hérna. Það eru þessi auknu skriðuföll, sjávarflóð vegna hækkandi sjávarstöðu, ofsaveður og þetta spilar stundum saman allt saman, uppblástur, jarðskjálftar og svo náttúrulega eldgosin. Þetta er að segja frá þessi mynd sem hérna, þetta er náttúrulega ekki Sogasel á Reykjanesi, þetta er aftur móti verstöðin í Breiðuvík, hún með þetta allt saman, þar er sjávarrof, þar mikill uppblástur og það líka mikið áfok, þannig að þetta svæði á fleygiferð. Og það náttúrulega þannig, svo þetta ég að henda upp hérna einni mynd, svona hryllingsmynd sem að summerar upp flest af þessu. Þetta náttúrulega, það þessar tíðu djúpu lægðir sem við höfum verið að eiga við á síðustu árum, sem og ofsaveður þeim fylgjandi. Þetta nánast, mann finnst alltaf vera gular eða appelsínugular viðvaranir í fréttum. Og það víða annars staðar, til dæmis eins og Svalbarða, þar eru menn að díla við minnkandi sífrera, þar eru náttúrulega bara heilu byggðirnar að fara bara á hreyfingu, hús að sökkva eða hlíðarnar sem skríða fram og svo framvegis. Nú, svona til að byrja með þetta mér að hendin hérna nokkrum dæmum, stórskriða í Hítardal frá 2018, kuml í Hrífunesi sem kom í ljós. Það er þetta hérna sem sagt, þannig kumlateigur sem er á mótum tveggja kraftmikilla áa sem heita annars vegar Kúðafljót og Hólmsá sem að valda miklum usla þarna.
það þessi staður undir stöðugu eftirliti, bóndinn á Eystri Ásum sem hérna gegnt þessu, horfir reglulega þarna yfir og lætur okkur vita þegar eitthvað kemur í ljós. Þetta kom í ljós eins og þú sagði þarna 2015 og það vil að segja sko að það sé að lenda, þessi teigur sé að lenda í annað skipti í náttúruvá því að náttúrulega Skaftáreldar breyttu öllu vatnafari þarna, þannig að þetta náttúrulega neðsti parturinn af kumlinu, þeir eru búið að grafa það fram, að hann undir grunnvatnsborðinu, þannig að sem að breyttist náttúrulega í Skaftáreldum þannig að þetta stöðugt vandamál. Svo hérna Siglunes við Siglufjörð sem í raun og óðum að hverfa, þar gömluverstöð og byggð og við eldvatni sem hérna skammt frá Hrífunesi. Þar kom í ljós, fundu gæsaveiðimenn sverð liggjandi á ströndinni við þessa litlu vík og seinna kom í ljós að þar var kuml þarna rétt hjá og við komum að hérna mannabeinum og gripum á víð og dreifum allt. Þannig að þetta svona, það mörg horn að líta. Nú, hlutverk Minjastofnunar náttúrulega að skilgreina svæði sem í hættu og láta skrá fornleifarnar sem þar að finna, sinna vöktun, til dæmis að fylgjast með breytingum á strandlínu og svo framvegis að það eru minjaverðir út allt land sem að sinna þessum verkefnum en eftir bestu getu, við erum náttúrulega fámenn stofnun en svo höfum við verið undanfarið að reyna að leita leiða til þess að nýta krafta almennings aðeins betur í þessu. Við erum til að mynda með í þróun app sem hægt að hafa í síma sem við ætlum að prófa svolítið að nota það sem almenningur getur farið að skoða minjastaði í sínu nágrenni og jafnvel tekið myndir af þeim, jafnvel skráð minjar þar og eins láti okkur vita ef eitthvað að. Það þannig að staðir sem að hafa kannski verið stabílir í áraraðir, þeir lenda svo kannski í einum hvelli. Það getur bara verið eitt ofsaveður sem setur af stað eitthvað ferli af stað þar sem að niðurbroti byrjar og það eitthvað sem við erum að díla við allt land. Svo náttúrulega okkar hlutverk það að gefa fyrirmæli mótvægisaðgerðir eða skipuleggja mótvægisaðgerðir og sem geta náttúrulega verið í formi hreinna og klárra bara eins og til dæmis að setja upp varnargarða við strandlínu til að verja staði en svo getur það líka bara falist í rannsóknum eða fornleifaskráningu. Stundum það bara eina sem við getum gert því að þetta náttúrulega til þess að í rauninni varðveita eða reyna að bjarga þeirri þekkingu sem að fara forgörðum í menningarminjunum. Nú, ég ætla aðeins að koma inn á mikilvægi fornleifaskráningar. Hún náttúrulega grundvallarforsenda markvissrar minjaverndar. Hún í rauninni ákveðið verndunarform í sjálfu sér. Stundum hún það eina sem við getum gert áður en staðir hverfa. Hún náttúrulega veitir okkur nauðsynlega yfirsýn og eins gerir okkur kleift að hún skapar grundvöll fyrir upplýsta ákvarðanatöku. Hún við mótvægisaðgerðir. Stundum þurfa að velja og hafna og þess vegna þurfa að hafa yfirlit yfir fornleifarnar í landinu. Alltaf að díla þessa mús hérna. Já, svona. Það alltaf að koma.
Nú, ég ætlaði bara aðeins að koma inn á það hvað fornleifaskráning og í hverju felst hún. Fólk áttar sig ekki alltaf á því, þetta í rauninni kortlagning á minjum og það má eiginlega skipta ferlinu í þrennt. Það náttúrulega þessi heimildavinna sem þarf að eiga sér stað, við förum í gegnum nokkrar, það eru ákveðnar lykilheimildir, það eru örnefnaskrár, það eru byggðasögurit, gömul kort, túnakort, mikið notuð og leitum vísbendinga minjar þar. Við söfnum svo saman þessu gögnum, förum á vettvang, reynum oftast að finna einhverja staðkunnuga heimildamenn og svo eru minjarnar skráðar með viðurkenndum aðferðum. Þá er ég að tala að þær eru ljósmyndaðar, þær eru mældar upp, þeim er lýst á staðlagan hátt, þær eru mældar upp. Nú í dag eru flest mælingatækin komin með bara staðlað form sem kemur frá okkur. Þannig að það nokkuð fljótlegt. Og svo þriðja stigið, það náttúrulega að það þarf náttúrulega að skila þessu, taka þetta saman í skýrslu og það hún leiðileg við með þessi mús. Hættu. Já, sko. Já, ég kom alltaf leið. Það hlaut að vera. Já, og svo öllum gögnum skilað til Minjastofnunar. Þá erum við að tala skýrsluna og það eru landupplýsingagögnin, það eru að segja uppmælingarnar sem við svo miðlum á vefsjá Minjastofnunar. Þau eru nýlega búin að opna nýja vefsjá, hún í tengslum við, núna vistuð hjá landmælingu, þið sjá nú skjáskot af henni hérna, og það að vera komin í samstarfi landmælinga gerur okkur einmitt kleift að horfa á þessi fornleifagögn okkar í tengslum við gögn frá hinum ýmsu ríkisstofnunum öðrum eins og Veðurstofunni og fleiri aðilum sem alveg þvílíkur munur og mun hjálpa okkur alveg pottþétt í þessu starfi sem að reyna að setja upp einhverja áætlun og ná utan þessar minjar sem eru í hættu í landinu. Það til dæmis hvar eru mest hættu á skriðuföllum og svo framvegis. Það eitthvað sem mun gagnast okkur heilmikið. Já, og hún inniheldur núna 18.000 fornleifar minjavefsjáin en við með meira í gagnasafninu okkar en það bara tekur tíma að vinna úr þeim og koma þeim þarna inn. En það kemur kannski að því aðeins síðar. En nú, það sem að þvælast fyrir okkur náttúrulega í þessu öllu saman að það skortur á fjármagni. Það eru bara 25–30% af landinu sem hafa verið skráð, það að segja fornleifum landsins. Það eru gert ráð fyrir einhverjum 200–250.000 fornleifum í landinu sem það að segja fornleifar sem hafa náð 100 ára aldri. Þetta hvað var að Minjastofnun bara skortur á fjármagni sem birtist í skorti á starfsmönnum, þannig að við höfum ekki komist yfir komist ekki alltaf yfir öll verkefnin sem á okkar könnu og þetta eitt af því sem hefur setið á hakanum. Við fengum tímabundna fjárveitingu 2016, þá var hægt að ráðast í nokkur átaksverkefni í skráningu meðfram strandlínunni og eins koma á tímabundinni stöðu sem var bara eyrnamerkt þessum málaflokki. Minjum í hættu vegna náttúruvár en því miður til skamms tíma hefur þetta þurft að sitja svolítið á hakanum. Nú ætla ég svona að spæna hérna yfir í Reykjanesskagann. Þegar við vorum að vinna verkefni þá vorum við alveg skömmuð nokkrum sinnum að við tölum Reykjanes en þetta heitir víst Reykjanesskagi. Reykjanes litli stubburinn þar sem vitinn stendur og
En svo til að þvæla þetta enn frekar þá tala jarðfræðingarnir alltaf Reykjanes þegar þeir eru að fjalla gosbeltið og þannig að allavega þetta eitthvað fyrir ykkur til að rífast á barnum og eftir. Og ég á örugglega eftir að ruglast. Þannig að bara segjum það. Nú, ég sett upp svona tímalínu í grófum dráttum, bara svona til að byrja með, það jarðskjálftahrina sem hefst 24. febrúar, 19. mars eldgos og svo goslok 18. desember. Þannig að þá munum við það. Þetta sem sagt, kortið sem fylgir hérna náttúrulega fyrsta, eins og kemur fram þarna í textanum, yfirlit yfir skjálftana 24. febrúar, það held að þetta hafi eiginlega ekki farið fram hjá neinum. Nú, strax við upphaf hrinunar fór í gang ákveðið ferli hjá skráningateymin okkar sem fólst í því að afla gagna fornleifar á áhrifasvæði í jarðskjálftana. Það var tvennt sem vann með okkur í þessu núna. Það var annars vegar að Minjastofnun hafði nýlega ráðið til sín tímabundið 3 reynslumikla fornleifafræðinga sem að gátu þannig að við höfðum mannskapinn til að takast á við verkefnið, en hitt var það að bæði sveitarfélögin Grindavík og Vogar höfðu látið vinna heildræna fornleifaskráningu hjá sér. Þarna hið rétta sogasel sem var að þetta sem sagt talent undir grjóthruni. Svo var talsvert til af gögnum úr smærri verkefnum sem höfðu verið unnin vegna framkvæmda og skipulagsmála á svæðinu. Strax. Já, við fórum strax í að safna í þessa gagnaöflun til þess að hægt væri að skipuleggja aðgerðir á vettvangi. Það var sem sagt við skoðuðum gögn frá Veðurstofu Íslands, sem var náttúrulega jarðskjálftagögnin til þess að áætla svæði sem þyrfti að skoða. Svo fengum við líka gögn frá eldfjalla- og náttúruvarhópi Háskólans og Almannavörnum. Það var svolítið, ég var nú reyndar að hugsa út í að sumar þessar hraunflæðisspár sem við sáum, þær voru allsvakalegar, þannig ég var að vona að Þjóðminjasafnið væri bara með flutningabílinn í gangi fyrir utan. Þannig þetta var svolítið. En já, við fórum í þetta fyrstu viðbrögðin voru að skilgreina hættusvæðið og svo skipuleggja vettvangsvinnuna. Ég fer bara að hraða mér. Já, svæðið sem við endanum tókum fyrir er 327 ferkílómetrar og nær yfir semst Vogaheiði og Strandaheiði hjá sveitarfélaginu Vogum, og svo það land Grindavíkur sem semst yfir jarðirnar Ísólfsskála, Hraun og svo Grindavíkurbæ. Já, þetta svæði einstaklega erfitt yfirferðar. Það hraun, svæðið Vogamegin mikið til hraun sem erfitt yfirferðar. Það liggja og svipað sög að segja Grindavíkumegin, þarna hraun sem liggur á milli uppblásanna fjallshryggja, og svo reyndar gróður Minjar þarna á öllu svæðinu, það sem gjarnan að finna minjar. Þeir slóðar sem liggja þarna aðalega færir stærri jeppum, en liggja sjaldnast að minjastöðunum, þannig að það þurfti að nálgast flesta minjastaðina fótgangandi. Nú, fyrsti dagur á vettvangi, við
var 5. mars. Nú, það sem að við forgangsröðunin, gögnin sem við söfnuðum upphaflega voru þá úr þessum skráningum Grindavíkurbæjar og úr fyrirliggjandi skráningu voru yfir eitthvað á 3.000 fornleifar, en eftir að gosið hófst þá gátum við betur konsentrerað verkefnið og enduðum með 170 fornleifar sem við mátum svo að þyrfti að kanna betur á vettvangi. Þetta voru semst minni sem hefðu ekki verið mældar upp og voru semst í mestri hættu vegna eldsumbrotana. Það þurfti náttúrulega að gæta að öryggi starfsmanna og sum svæði sem við fórum ekki inn á fyrir að gosið var hafið, til að mynda Geldingadalir. Við fórum náttúrulega ekki þangað, það var einn staður sem þurftum að skoða þar, ekki fyrir við vissum þetta, því að það náttúrulega það var ekki gaman að fá þetta upp í fæturnar. Og svo náttúrulega þurftum við að fylgjast með gasmengun á svæðinu, þannig að við vorum alltaf í sambandi við viðbragðsaðila og Almannavörnum. Nú, það sem við gerðum var að við mældum minjarnar upp með þar til gerðum tækjum og gögnunum var miðlað svo jafn óðum inn á minjaversjóna. Við reyndum nú að gera það. Það var teknar drónamyndir og minjarnar ljósmyndaði líka náttúrulega á jörðu niðri. Og svo þegar að leið á gosi þá fóru að verða talsverðar líkur á því að hraun myndi fara að skella sér hérna suður fyrir Suðurstrandarveg, sem setti í hættu friðlýstar minjar sem eru þarna á svæði. Þá erum við að tala verstöðun á Selatöngum og fornbílið í Húshólma. Það leit út fyrir að tímabili að öll jörðin Ísólfsskáli færi bara undir og fólk var bara að byrja að pakka saman þar. Þannig að við fórum í samstarf við Níku og fyrirtæki Antíku sem að gera þrívíddarlíkun á þessum friðlýstu stöðum. Þannig að þá bættist líka við staður í Sundvörðuhrauni, sem sagt útilegumannabyrgi sem er hérna rétt vestan við Þorbjörn og hérna þannig að já, það var farið í þetta. Nú við út af því sem að leita út fyrir að Ísólfsskáli væri að fara, þá fórum við réðust í borkjarnarannsóknir og könnunaskurði á svæðinu sem með það fyrir augum að til dæmis heimatúni í Ísólfsskóla til að kanna hvort það væru gamlar minjar sem þyrfti að jafnvel að fara í skyndirannsókn á, en það kom ekkert út úr þeirri lítil mannvist út úr þeirri könnun, líklega af því að stærstu hluti af gamla túninu er horfinn í sjóinn og þar af leiðandi elstu minjarnar líka. Það voru gerðir uppgröftur á 2 fiskbyrgjum og þetta var allt til þess að athuga hvort væri hægt að aldursgreina, og svo í 2 réttir. Nú, ég ætla að hoppa bara í þetta. Eins og þið kannski munið, ég talaði að við vorum með 170 minjar rúmlega sem við fundum sem við unnum upp úr fyrirliggjandi skráningu og töldum að við þurftum að skoða nánar á vettvangi, en endum með 356 fornleifar. Og þessi munur helgast af því að í gömlu skráningunum var dálítið að sem sagt stóra minjaheildir eins og selstöður væru skráðar undir einu númer, það gæfi þar af leiðandi ekki til kynna fjölda fornleifa á þeim stöðum, en svo rákustu auðvitað líka á áður óskráðar minjar.
til að mynda fiskbyrgin sem við grófum í hérna í Sólskála. Þetta langstærsti minjaflokkurinn voru selin, við reyndar vissum það fyrir, við sáum að það myndi verða og við lögðum svolítið áherslu á skráningu á þeim. Við sjáum nú hérna yfirlitskort yfir selin á skráningarsvæðinu. Þau eru með tengingar hérna í heimabæina en þau gjarnan bera nöfn þeirra. Einstaka sel voru samnýtt af fleiri en einum bæ en það sem gerir þessar minjar svona sérstaklega merkilegar er að seljabúskapur var einstaklega mikilvægur á þessu svæði. Reykjanes skagi er eins og við ekki beint svona það búsaldalegasta þegar kemur að hefðbundnum landbúnaði. Og þar af leiðandi var mjög mikilvægt að þessi sel eru staðsett í gróðurvinjum inn í hrauninu og það var mjög algengt að búsmalinn var bara fluttur þarna upp yfir yfir sumartíman til að nýta beitina. Það rauða? Úff, ok, þetta koma, ég að vera búinn. Nú, tvær glærur eftir. Það sem við ætlum að framhalda aðgerð á Reykjaneskaga, það áframhaldandi fornleifaskráning með sama hætti, það heimildaöflun, skilgreining á hættusvæðum og skráningarsvæðum og forgangsröðun minja og vettvangsskráning. Hvað var það svæði sem við tókum fyrir í fyrra, þá erum við að stefnu við á rannsóknir á völdum stöðum, líklegast einhverjum af seljónum, það svona allt í vinnslu. En svo annað sem við viljum fara í að það kortleggja leiðirnar svæðið. Þetta eins og ég sagði áðan þetta mjög erfitt yfirferðarsvæði en gríðarlega skemmtilegt og spennandi úthugsað leiðakerfi sem hefur verið nýtt þarna og þróast þarna aldir. Við vorum að lenda í því að taka bara beint strik á minjastaðina og lenda í alls konar ógöngum en síðan gerðist af og til við duttum inn á þessar gömlu leiðir og þá var þetta þó að vera lengri þá var maður miklu fljótari. Þannig að við viljum stefnum á kortlagningu á þeim. Nú, hvað varðar aðgerð á landsvísu, það einn jarðfræðingur sem hann talaði þetta sem Reykjanesgosi sem varfærnislega viðvörun og ágætisæfingu. Hann kom upp á besta stað, landslagið var þannig að það var voða lítil hætta eða sjaldnast hætta á að hraunstraumurinn ylli miklum usla og kannski hjálpaði okkur, og það er alveg klárt mál í okkar tilviki, að í rauninni svolítið að stilla strengina. Við fáum þarna auka fjárveiting frá ráðuneytinu sem gerði okkur kleift að viðhalda ráðningu þessara lausráðnu starfsmanna og sú ráðning verður örugglega gerð varanleg. Við gerðum okkur kleift að í rauninni brýna okkur og í rauninni straumlínulaga okkar aðferðir og aðgerðir og mun hjálpa okkur alveg klárlega að yfirfæra það yfir á landið allt. Í rauninni kom allar þessari hugmyndavinnu af stað mjög hratt. En það sem líka var Reykjanes verkefnið undirstrikaði mikilvægi fornleifaskráningar. Við vorum, jarðskjálftarnir byrjuðu 24. febrúar, við vorum komin á vettvang 5. mars. Ef það hefði ekki verið fyrirliggjandi skráning þarna, þá hefði þetta tekið okkur miklu lengri tíma. Við hefðum ekki getað brugðist svona hratt við. Þannig að þá held ég að ég sé búinn. Ein mynd af Rúnari hérna, fyrst hann farin. Takk fyrir, ég heiti Njörður Sigurðsson, Njörður Sigurjónsson annar maður, en bara gaman að vera hérna og þó að hafi nú aðeins fækkað í hópnum frá í morgun, en ég ætla að segja ykkur hérna stuttlega frá Haag-samningu frá 1954 sem hefur nú alloft komið hérna fyrir í erindunum hér á undan og auðvitað allt líkjandi í starfi Bláa skjaldarins. En Haag-samningurinn frá 1954 alþjóðasamningur sem gerður var eftir reynsluna í síðari heimsstyrjöldinni
þegar ómetanleg menningarverðmæti skemmdust og glötuðust og hann fyrsti alþjóðlegi samningurinn sem ætlað að vernda menningararf í vopnuðum átökum. Og ríki sem eru aðilar að samningnum skuldbinda sig til að vernda menningarverðmæti þegar vopnuð átök eiga sér stað og nær samningurinn yfir hreyfanleg og óhreyfanleg menningarverðmæti, svo sem byggingar, listaverk, bækur, handrit, skjöl og menningarminjastaði án tillits til uppruna eða eignarhalds. Og samningurinn stýrir jafnframt framgöngu ríkja í stríði og við hernám til að tryggja vernd menningararfs. Í 1. grein samningsins kemur fram að skemmdir á menningarverðmætum sem tilheyra hvaða hópi fólks sem varði allt mannkyn, þar sem hver og einn leggur sitt af mörkum til menningar heimsins. Þannig lögð áhersla á að varðveisla menningarverðmæta skipti máli fyrir alla og þess vegna ættu menningarverðmæti að hljóta alþjóðlega vernd. Gagnkvæmur ávinningur aðildarríkja að samningnum meðal annars sá að hann stuðlar að forvarnaraðgerðum á friðartímum með því að aðildarríkin skrá menningarverðmæti, gera neyðaráætlanir gegn eyðileggingu menningarverðmæta, undirbúa flutning hreyfanlegra menningarverðmæta og stuðla að verndun þeirra á vörslustað. Þá skuldbunda aðildarríki sig til að skipa faglega hæf stjórnvöld til að bera ábyrgð á öryggi menningarverðmæta. Aðildarríkin bera virðingu fyrir menningarverðmætum innan eigin landamæra og innan annarra aðildarríkja, stofna þeim ekki hættu í vopnuðum átökum og eru tilbúin til að beita viðurlögum við brotum á samningnum og kynna ákvæði samningsins fyrir almenningi og hagsmunaaðilum, meðal annars sérfræðingum í varðveislu menningarverðmæta og viðbragðsaðilum. Menningarminjar sem að njóta sérstakra verndar samkvæmt samningnum eru merktar með verndarmerki samningsins, bláa skjaldinum. Bláa skjöldin má meðal annars sjá víða á byggingum í ríkjum sem eru aðilar að samningnum og hér má sjá nokkra slíkar merkingar, meðal annars á Basilíku Konstantínusar í Tríer í Þýskalandi hérna og sem að reist var á 4. öld og svo í Teotihuacan sem fornborg með píramídum 40 km fyrir austan Mexíkóborg. Sjáu hérna merki hérna með 3 skjöldunum. Hún talin vera stofnuð 100 fyrir Krist. Nú 2 viðbótarbókanir hafa verið samþykktar við samninginn, svo fyrsta 1954 þegar samningurinn var gerður, en hann færanleg menningarverðmæti og bannar aðildarríkjum að færa menningarverðmæti frá hernumdu svæði og skylda þau til að skila þeim aftur ef þau hafa verið færð tímabundið. Önnur viðbótarbókunin frá 1999 var til að skerpa á ákvæðum samningsins frá 1954 og styrkja framkvæmd hans, en komið hafði í ljós í vopnuðum átökum sem höfðu orðið frá síðari heimsstyrjöld, svo sem í Júgóslavíustríðinu, að annmarkar voru á samningnum og var því skerpt á hvaða menningarminjar þurfa að uppfylla til að hljóta aukna vernd samkvæmt samningnum, að ríki bindi í lögum refsiábyrgð á hendur þeim sem brjóta gegn samningnum og að samningurinn gildi bæði vopnuð átök milli ríkja, alþjóðlegra aðila og hópa sem standa í vopnuðum átökum og ekki skilgreindir sem ríki eða alþjóðlegu aðili. Staðan í dag þannig að 133 ríki eru nú aðilar að samningnum. 110 ríki eru aðilar að fyrsta viðauka frá 1954 og 81 ríki að öðrum viðauka samningsins frá 1999. Og í Evrópu, eins og kom hér fram í öðru erindi hér á undan, eru öll ríki aðilar að samningnum nema Ísland, Andorra, Moldóva og Malta. Og ef við horfum til Norðurlandana þá gerðist Noregur aðili árið 1961, Svíþjóð árið 1985, Finnland árið 1994 og Danmörk árið 2003. Nú við höfum mörg dæmi frá síðustu árum þar sem ómetanlega menningarminjar hafa skemmst eða eyðilagst í stríðsátökum. Nefna má að árið 1993 var 16. aldar brú í Mostar í Bosníu og Hersegóvínu sprengt upp í vopnuðum átökum.
en hún var endurbyggð og opnuð á ný árið 2004. Annað dæmi sem margir kunna að muna eftir eyðilegging Talibana árið 2001 á búddalíkneskjum frá 7. öld í Bamiyan-dalnum í Afganistan. Og þá vakti ætlun Donalds Trump fyrrum Bandaríkjaforseta hörð viðbrögð alþjóðasamfélagsins hann hótaði í byrjun árs 2020 að sprengja menningarminjar í Íran. Ef Íranir myndi hefna fyrir dráp Bandaríkjamanna á hershöfðingja í íranska hernum. Bandaríkin gerðust aðilega að Haag-samningnum árið 2009 og því voru þessar hótanir Trump á skjön við markmið samningsins. Alþjóðasamfélagið brást hart við hótunum Bandaríkjaforseta sem dró að lokum í land. Og það rétt að hafa í huga að menningarverðmæti sem eru eyðilögð eða eyðileggjast verða ekki bætt og eru oftast glötuð að eilífu. Því vísvitandi eyðilegging menningarverðmæta glæpur gegn þeim hópum og þjóðum sem þau tilheyra og þannig höggvið varanlegt skarð í sögu og sjálfsmynd þeirra. En hvaða áhrif myndi Haag-samningurinn hafa hér á Íslandi? Á Íslandi myndi aðild að Haag-samningnum vernd menningarverðmæta í vopnuðum átökum fyrst og fremst hafa þau áhrif að betra yfirlit fengist yfir menningarverðmæti hér á landi og ýta undir að viðbragðsáætlanir eru gerðar á söfnum, bókasöfnum, skjalasöfnum og menningarminjastöðum. Hvernig skuli bregðast við ef hætta steðjar að. Ekki síst myndi aðild leiða beint og óbeint til betri og samhæfðari viðbragða til verndar menningarverðmæta þegar náttúruhamfarir verða, svo sem jarðskjálftar, eldgos og flóð eins og hefur verið fjallað hér um. Nú á síðasta 1,5 áratug höfðu Íslendingar fengið að upplifa hversu íslensk náttúra getur verið hörð og óvægin og má það nefna Suðurlandsskjálftann 2008, öskugos í Eldfjallajökli 2010 og Grímsvötnum 2011 og flóð á Seyðisfirði. Þá öruggt að yfirlit og áætlanir viðbrögð myndu verða betri þegar til dæmis aðrar hörmungar dynja yfir, svo sem eldsvoði. Við höfum á síðustu árum séð hörmulega afleiðingar þeirra á menningarminjum, til dæmis eldsvoði sem jafnaði þjóðminjasafn Brasilíu við jörðu árið 2018 og eldsvoðan í Notre Dame kirkjunni í París árið 2019 og svo það erindi sem við sáum hér frá Glasgow áðan. En það verður líka að hafa í huga að það eru aðeins rúm 80 ár síðan að Ísland var hernumið og var þannig dregið inn í hildarleik síðari heimsstyrjaldar. Þá hafði safnafólk áhyggjur af því að menningarverðmæti gætu glatast ef gerð yrði loftárás á Reykjavík og voru meðal annars skjöl og bækur fluttar úr safnahúsinu við Hverfisgötu á Flúðir í Árnessýslu þar sem þeim var komið fyrir á meðan styrjöldinni stóð. En hvað hefur verið gert hér á landi til að fá stjórnvöld til að fullgilda Haag-samninginn? Undanfarin ár hefur verið vakin athygli stjórnvalda á þessum samningi, meðal annars gerði félag héraðsskjalavarða það með bréfi til mennta- og menningarmálaráðherra og utanríkisráðherra árið 2012 og skoraði á stjórnvöld að sett yrði af stað vinna við að fullgilda samninginn. Stofnun Landsnefndar Bláa skjaldarins líka mikilvægur þáttur í að ýta þessu máli áfram. Árið 2016 óskaði Landsnefnd mannúðarrétt eftir kynningu frá Bláa skildinum á Haag-samningnum en nefndin taldi mikilvægt að koma þessu máli áfram. Og árið 2018 var ég svo heppinn að taka sæti tímabundið á Alþingi sem varamaður og lagði ég þá fram þingsályktunartillögu fullgildingu Haag-samningsins 1954. Málið fékk ekki umfjöllun á þingi þennan vetur, svo ég lagði málið aftur fram árið 2019 því ég tók aftur sæti á þinginu og mælti fyrir málinu í byrjun árs 2020. Kallað var eftir umsögnum og bárust umsagnir frá 7 aðilum málið sem allir mæltu með því að tillagan yrði samþykkt. Og sérstaklega athygli vil ég vekja á 2 umsögnum sem finnast skipta máli. Annars vegar það umsögn frá Rauða kross Íslands sem benti á að órjúfanleg tenging á milli samningsins og alþjóðlegra mannúðarlaga og mannúðarstarfs. En í því samhengi nefndi Rauði krossinn að vernd menningarverðmæta í vopnuðum átökum tengist einnig af grundvallarreglum mannúðarréttarins, samanber skyldu aðila
að greina á milli hernaðarlega skotmarka og borgaralegra eigna. Og hins vegar var það umsögn frá mennta- og menningarmálaráðuneytinu sem fagnaði tillögunni og sagði í sinni umsögn að undirbúningur að fullgildingu Haag-samningsins væri þegar hafinn í ráðuneytinu og eins og kom fram hérna í erindi Rúnars áðan að þá þýðingu á samningnum lokið og máli nú í vinnslu hjá utanríkisráðuneytinu og innleiðingarferli í raun hafið og það mikið fagnaðarefni. Nú, örlög þessara þingsályktunartillögu sem ég lagði fram á sínum tíma var sú að hún sofnaði nefnd eins og margar þingsályktunartillögur gera og var aldrei afgreitt úr utanríkismálanefnd. En ég tel þó að þessi skref sem hafa verið tekin á undanförnum árum hafi ýtt á stjórnvöld að fullgilda Haag-samninginn og hafa þokað málinu áfram í þann farveg sem það allavega komið í dag. Og að lokum þá vil ég hvetja menningar- og viðskiptaráðuneytið til að sjá til þess að máli verði klárað vel og fljótt og Landsnefnd Bláa skjaldarins að fylgja því fast eftir gagnvart stjórnvöldum. Takk fyrir.